Tuir ajenda ne'ebé iha, loron ikus ba kampaña eleitorál eleisaun parlamentár tinan ne'e, partidu polítiku tolu hanesan Fretilin, CNRT no PLP mak hakarak halo kampaña eleitorál iha Tasi Tolu, maibé Komisaun Nasionál Eleisaun deside ona partidu CNRT mak sei utiliza Tasi Tolu hodi halo kampaña eleitorál ba loron ikus, tanba partidu CNRT mak hili uluk fatin refere. Diskusaun ita atu halo sorteiu, parte rua ne'e la konkorda malu ne'e. Entaun sira hotu-hotu iha konkordánsia de entrega ba CNE atu deside ne'e. Entaun husi komisáriu sira ami haree ba tempu, haree ba mós ba desizaun sira ne'ebé ita foti, ita haree ba katak sekuénsia ne'ebé sira hatama mai katak partidu ne'ebé hatama uluk sira iha direitu. Sira ne'ebé mai ita sei la hetan ona konkordánsia entre sira, entaun ita hola desizaun bazeia ba desizaun sira ne'ebé uluk ba ne'e, katak iha 2017, 2018, katak sira hatama mai, sira iha direitu, ne'ebé ami kaer ida-ne'e, komisáriu sira liuhusi plenária deside katak komu CNRT mak hatama uluk mai, tuir númeru sekuénsia ne'ebé iha, entaun nia mak iha direitu, mas ami fó fali tempu ba Fretilin para atu hili entre 16 de 15 ne'e, mamuk hela. Entaun sira bele hili fali tempu ida-ne'e. Ita empata labele, kampaña mak labele, maibé livremente ita fó ona fatin ba sira. Tuir kalendáriu ne'ebé iha, partidu sira sei hala'o kampaña eleitorál kuaze fulan ida, hahú husi loron 19 fulan Abríl ne'e, no sei termina iha loron 18 fulan Maiu. Adérito Ximenes, Tito Silva, GMN.